اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Вай тахана 13-гӀа дарс ю. 61-гӀа хьадис ду. عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Анасах дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «ما من مسلم», цхьаллиг цхьа а бусулба стаг ма вац, «يغرس غرسا», сунтар дӀадийна, «أو يزرع زرعا», я латтах ялта дӀадийна, «فيأكل منه طير», оцу бусулба стага дӀадийна долуш долу хӀуманах хьозано хӀума юур ма яц, «أو إنسان», я адамо хӀума юур ма яц, «أو بهيمة», я хьайбано хӀума юур ма яц, «إلا كان له به صدقة», оцу хьайбано, оцу адамо, оцу хьозано йиъна йолуш хӀума бахьана долуша, оцу бусулба стагана иза сагӀа лерина бен. متفق عليه. Хьадисехь дуьйцург хӀун ду аьлча, бусулба стага цхьа сунтар дӀадийча я ялта дӀадийча, оцу сунтар тӀе стом латийча, тӀаккха оцу ялтана тӀе кхача латийча, и стом я кхача хьозано я хьайбано я адамо буур ма бац боху, оцу бусулба стагана, и сунтар хӀума дӀайийна волуш бусулба стаг вуй, оцу стагана иза сагӀа лерина бен. Цул тӀаьхьа 62-гӀа хьадис ду. عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Анасах дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «من أحب أن يبسط له في رزقه», мила валахь шен рицкъангахь шорто езаш верг, ай, шен рицкъ совда лууш верг мила валахь а, «وينسأ له في أثره», шен хан тӀаьхьа ялар дезаш верг мила валахь а, «فليصل رحمه», шен гергарлонаш дӀахӀуьттийла цо, шен гергарлонаш чӀагӀдойла цо. متفق عليه. ХӀокху хьадисехь шен хан тӀаьхьа ялар лууш верг мила валахь бохучохь лууш дерг хӀун ду аьлча, кхузахь Ӏеламчу наха бес-бесара аьлла, цхьаболчу Ӏеламчу наха дуьнен чохь йоккхуш йолу хан иза яьхна ялар ду, валар тӀаьхьататтар ду аьлла. Цхьаболчара дуьнен чохь йоккхуш йолу хан оцу хенангахь беркат далар ду АллахӀ Дала, тӀаккха АллахӀана Ӏибадат дарехь, АллахӀ хьехаварехь ницкъ балар ду аьлла цхьаболчара. ТӀаккха иштта кхиболу Ӏеламчу наха и стаг дуьнен чу дӀаваьлча, и гергарлонаш хӀиттина стаг вуй, и дуьнен чу дӀаваьлча, и наха вийцар, шаьш вовшахкхетта кхаьчча вийцара, и дийна волуш санна даим и вуьйцуш, и хьехош, и ду аьлла цхьаболу Ӏеламчу наха. Делахь дика хууш верг АллахӀ ву. ТӀаккха хьадисо чӀагӀдеш хӀун ду аьлча, и гергарлонаш дуй, и дӀахӀиттарна дозалла дуьйцуш ду хӀара хьадис. Бусулба нахана юкъахь гергарлонаш дӀахӀиттар, шен гергарлонаш чӀагӀдар деза хилар дуьйцуш хьадис ду хӀара. Цул тӀаьхьа 63-гӀа хьадис ду. عن أنس رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول. Анасах дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, пайхамар вара, Ӏалайхиссалату вассалам, ша олуш: «اللهم ربنا», хӀай тхан Дела, «آتنا في الدنيا حسنة», хӀокху дуьненахь тхуна диканиг ло ахь, «وفي الآخرة حسنة», иштта эхартахь диканиг ло ахь тхуна, «وقنا عذاب النار», жоьжахатин цӀарах лардехьа тхо. متفق عليه. ТӀаккха хӀара доӀа Къуръан чохь деана а ду, иштта АллахӀан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха деш хилла доӀа ду хӀара. Цул тӀаьхьа 64-гӀа хьадис ду. عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Анасах дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «إنما الصبر», баккъала а собар, «عند الصدمة الأولى», дуьххьара хало тӀеӀоттаелчахь, дуьххьара бала тӀебеанчахь дерг ду собар, и ду собар. متفق عليه. Цул тӀаьхьа 65-гӀа хьадис ду. عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال. Анасах дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «يتبع الميت ثلاثة». Велла волчу бусулба стагана кхо хӀума тӀаьхьа дозу. «فيرجع اثنان», ши хӀума юхадогӀу оцу веллачух, «ويبقى معه واحد», цхьа хӀума боху дуьсу цуьнца. «يتبعه», цуьнан тӀаьхьа дозург хӀун ду аьлча, «أهله», цуьнан охӀла тӀаьхьа доьду цуьнца, «وماله», цуьнан даьхни тӀаьхьа доьду цуьнца, «وعمله», цуьнан Ӏамал тӀаьхьа йоьду цуьнца. «فيرجع أهله وماله», делахь, охӀла а, цуьнан даьхни а юхадогӀу, «ويبقى عمله», цо дика йина йолуш йолу Ӏамал боху юьсу цуьнца. متفق عليه. Кху тӀехь вай дарс дерзадо, والحمد لله رب العالمين.